Tavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakalasui na minisitiri qarava na veivakacakacakataki ena noda vanua na itukutuku eratou vakaraitaka na 13 na lewe ni vanua oqo me baleta na nodra vakalolomataki mai vei ira na itaukei ni cakacaka mai Australia. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o Semi Koroilavesau, na minisita qarava na tabana ni veiqaravi oqo, ka kaya ni gauna e tiko kina mai Australia e vakatakilai kina ni levu na itukutuku sega ni dina e vakatakilai ka laki vuna na kena tabaki ena so na tabana ni tukutuku mai kea. E tabaki ena so na tabana ni vakau itukutuku mai Australia ni so vei ira na wekada e lailai mai na 16 na dola na ilavo era ciqoma ni oti na veika e musu ena loma ni dua na macawa. Oqo e sega kece ni dina. Rauta ni 183 na lewe ni vanua oqo era cakacaka tiko mai Australia ena ruku ni porokaramu na Seasonal Worker Scheme. Sega ni rogoci se vakadonui na sasaga ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA ena loma ni palimedi me baleta na kena vakadonui tale na bose levu vakaturaga. E laveta cake na tikina oqo ena loma ni palimedi o Viliame Gavoka mai na ito ni Veisaqa, ka kaya ni ra gadreva na dauniveitokoni ni soqosoqo vakapolitiki na SODELPA na kena vakadonui tale na GCC. Dina mada ni vakadinadinataka o Gavoka ni so na veivakauqeti mai tuba ena gauna oya era gadreva me vakapolitikitaki na bose levu vakaturaga. Rauta ni 29 na lewe ni palimedi era saqata na kerekere, 16 era duavata kei na lima era sega ni toqa na nodra digidigi. Vakacagau tiko na veitalanoa ni Biosecurity Authority of Fiji kei na kena isa mai Solomoni ni oti na kena tobo e dua na la ni vanua se na giant African snails ena wavu levu e Suva ena Vakaraubuka. Rauta ni 28 taucoko na kedra iwiliwili ka 500 na kena yaloka laurai ena waqa na MV Coral Islander Voyage 112 ka gole mai Solomoni. Na kena kunei na manumanu oqo e toqai ena vola tukutuku ni veiqaravi ni biosecurity me vaka ni se qai vakadua me tobo se laurai e dua na iwiliwili levu ni manumanu ena dua na waqa e gole mai vanua tani. Oqo e dua na la ni vanua se snail ka dua vei ira na 100 na manumanu e rawa ni kania e 500 na veimataqali itei ni kakana. Ki na qito, ratou sa na tekivu keba vata ni mataka na cauravou lewena na timi ni rakavi lewe vitu ena noda vanua ena vuku ni vakavakarau ki na rua na sotasota mai Europe, oya na Paris kei na London Sevens. Ratou lewe 19 eratou na keba vata ni mataka ni bera ni na qai digitaki na lewe 12. Namaki me na vakayacori na veisau ki na timi ni Viti ena sotasota ni Paris ena vula mai oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.